Воркута, Сыктывкар, Усинск — тайӧ каръясын медся уна норасьӧм весавтӧм йӧръяс вылӧ. Ставсӧ пасйӧны регионӧн веськӧдлан шӧринын. Кыдз тыдовтчӧ, керкаясын веськӧдлан котыръяс оз удитны петкӧдны лым, а мыжаӧсь тшӧкыдджыка асьныс олысьяс. Наталья Муравьёва стӧчмӧдас. Ӧти йӧр весалӧм вылӧ мунӧ 2 часысь дырджык, а позис ёна ӧдйӧджык лымсӧ петкӧдны. Но ыджыд техникалы сьӧкыд ветлыны векни йӧр кузя, а нӧшта кор туй бокын машинаяс сулалӧны. Как вы видите, работает большой трактор. Ті асьныд аддзанныд, мый уджалӧ ыджыд трактор. Техникаыс кузь, веськыда мунас на, а бергӧдчыны сылы сьӧкыд. Лымсӧ весалігӧн ыджыд чукӧр артмӧ. Сійӧ вермӧ кутшӧмкӧ орччӧн сулалысь машина вӧрзьӧдны. Аслас техникаыс веськӧдлан котырлӧн абу, сёрнитчӧны частникъяскӧд. А тӧлын уджыс уна, и тракторыс быдлаын колӧ. Со и ковмӧ юклыны графиксӧ мукӧдъяскӧд. Урчитӧм лунӧ сӧмын техникаыс сюрлӧ. Это всё должно быть на ответственности каждого. Олысьяскӧд сьӧкыд сёрнитчыныс. Оз гӧгӧрвоны, мый машинаыс оз сет тыр-бура уджавны техникалы. А ӧд та йылысь водзвыв юӧртам. Но век кольӧны машинасӧ йӧрын, туй бокын веськыда. А сэсся норасьӧны весавтӧм йӧръяс вылӧ, но век жӧ эмӧсь и сэтшӧмъяс, кодъяс кылӧны коммунальщикъяслысь корӧмсӧ. Хороший у нас двор. И люди тоже хорошие. Вот смотрите, все убрали свои машины. Кӧнсюрӧ лымсӧ нуӧны полигон вылӧ, а кӧнсюрӧ веськыда йӧрын чукӧртӧны. Найӧ кӧ оз сетны тыр-бура ветлыны йӧрӧд, олысьяслы колӧ норасьны администрацияӧ. Сэні дасьӧсь видлавны быд шыӧдчӧм. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.